Diretór Fundasaun Mahia hateten falla iha koordenasaun arguidu na'in 20 husi kazu scam call center halai sai husi Ulmera Likisá. Iha fulan Jullu, tribunál aplika medida termu identidade rezidénsia ba arguidu besik 80 husi kazu scam call center, maibé iha kuarta semana kotuk, PNTL konfirma arguidu na'in 20 mak halai sai husi rezidénsia iha Ulmera Likisá, maske PNTL koloka ona membru hodi halo seguransa. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo hateten, arguidu sira halai sai husi rezidénsia tanba falla iha koordenasaun entre ekipa sira, oinsá atu asegura ema hirak ne'e. Tanba ne'e maka bainhira kuandu ita detein, lori ba tribunál hetan tiir, mas ba envolve fali scam iha fatin foun, depois agora halai sai tan, ida-ne'e la surpreza. Loloos ida-ne'e la surpreza tanba haree katak ida-ne'e la'ós sai tratamentu ida ne'ebé maka sériu ba ema sira ne'ebé maka lori ba kaptura, lori ba tribunál, depois lori ba detensaun, detensaun ne'e modelu oinsá, la iha manajementu di'ak ida ba asuntu ida-ne'e. Entaun, bainhira kuandu halai sai, ita labele fó sala ba parte seguransa ne'ebé maka fó seguransa, maibé atu loloos ne'e ita la iha manajementu ida ne'ebé maka ho kuidadu. Kuandu ema sira be detein sira-ne'e haree fatin la seguru ba sira, sira bele fasil atu halai sai, entaun sira bele halai sai. Tanba sira kriminozu ne'e. Kria koordenadór nasionál integrada ida, husi ministériu sira ne'ebé maka iha. Ministériu Justisa, Ministériu Interiór, Ministériu Solidariedade Sosiál, Protesaun Sivíl, Ministériu Estatál, atu haree fatin sira ne'ebé maka iha Dili ka, iha munisípiu ka, para atu bele haree envolve mós autoridade lokál sira. Ne'e ita bolu tratamentu integradu. La iha. Diretór ne'e mós husu instituisaun sira ne'ebé responsavel ba setór seguransa atu servisu hamutuk hodi kombate krime fraude online iha rai-laran. Ida-ne'e signifika katak manajementu ba ema grupu boot, scam grupu boot ne'ebé mak ita kaptura ne'e ita la maneja ho di'ak. Ita la maneja ho envolve koordenasaun ka koordenasaun nasionál ida atu bele tratamentu integradu. Instituisaun sira-ne'e, em vez ke servisu iha komandu ida-ne'e okos, PCIC tenke iha ne'ebá, imigrasaun tenke iha ne'ebá, DNCIC tenke iha ne'ebá, polísia tenke iha ne'ebá, hotu-hotu iha ne'ebá. Iha koordenasaun nia okos ne'e mak fahe tarefa servisu ida ne'ebé maka oinsá bele asegura no maneja grupu boot ida ne'ebé maka tau iha detensaun ne'e. Se lori ba fatin ida maibé la iha ninia seguransa ne'e la seguru di'ak, fatin la di'ak, entaun tenke be fasil halai sai. Ida-ne'e hanesan ladún atu hatudu katak ida-ne'e la se ema, ita sulan ema mak halai sai ne'e, hatudu katak la iha seriedade. Ministériu Públiku akuza arguidu sira-ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, jogu ilísitu, burla informátika no brankeamentu kapitál. No daudaun ne'e autoridade seguransa asegura ona suspeitu sira ba kazu scamming call center besik 500. Ekipa kobertura, GMN.